24 Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Ampura kamini takhuk Borun Debbarma ni logisong Sangita Debbarma achomsa sak hamya wngmani bai tabuk thongaro kwlaijak. Rang ri kwrwi wngmani bagwi sak hamnogo thangwi kaham sak nainai bai sak naijagwi manya. Khurio sak khoroksa tongjamani abobo tabuk kwrwikha khuri bukcha. Sak hamyani bagwi lukurokni thani chubachu sanjakha je mantwi khoksa khoknwi riwi chubajadi hinwi. Abono karwi bubagrani thani bo chubachu sankha. Khairogwi tongkhe rijak Google Pay lomboro khoksa khoknwi riwi chubalaijadi. Google Pay lombor wngkha 6909522793. Sagari kadi, nwng tamni bagwi ringmani tini? Ang da? Ang ringma kamo to. Nini kaka bo saman maliya. Kam khaikhe se chajanani. Ano mangse naima tong hwnkhe. Ang kutul se, ang kutul loli maliya babu. Sotonya bo thang maliya, khina bo thang maliya. Ano bwsa maha tongma bo ano khip kalangkha. Ang kwrwi sani khip kalangkha, aro dukhu pailiya. Ano bwsa tin jona thwikha, ama bai tin jona wngkha. Sikla maha thwikha, makhong mandor maha thwikha, chwla mang. Chwla thwikha, ang ta lukurokno koijao, khoksa khoknwi je chubai mama chubai thu ang kwbang sani. Je chukti bai tong chini sir chwngno bo sao ta ang. Chini sir no bo sao. Sir chwngno bo sao ang te. Chini bubagra no bo sao ang koijao. Ano khe naijak thung, chuba thung. Jesuk twi chuba thung. Ano bwsai bo kam khai kaisa chanani, ajinani. Ajini kaisa ano nainani. Aji se maya khe tei sabo naisina ba ano. Bwswk balok kha omo hai mani, bobo hai sori. Ang da, ang tei no horo himon tinta chaita rok hoite kai. Tei bwsa o ang nok hui paikha do. Nok hui muya chakhwi songkha do babu, ang jai belai kholna oro o gate gana o. Ni kaka ni malai bai thui tongo oro. Ang jai belai kholphuru no ang bokhor pink sa khapsa wari kha oro. Ang tei bansi liya hina ang ma khogwi phaikha ta. Koi tarik ni ghotona abo? 7 tarik nang mane. 7 tarik nang khana. Hwnkhe ano ampara o tar haka. Ang tei bansi liya hine khokhe bara he baliya. Hwnkhe oro bakhogwi phaikha do romwi. Hwnkhe ani kaka bai hinjak kha ta, "Nwng sab dati bwchadi hin. Nwng mwtai aswk mwtai haya guriba nwng sai maya da. Tamo dorkar nwng aswk bwchanani." Ano losing thaka. Ang tong se maya bisina o. Ni kaka kwrwi phuru bo ang sida aswk bang swrwng swrwng ayo. Doctor rok khe tamo sa nwng, doctor rok? Anda. Tamo rok rok hinwi saka? Rok rak saya. Ustu pinsa o. Tamo khlaina nang kunda sa doctor rok? Doctor rok ano kudu saya do, ni kaka ro sao, aro khwna riya bisi borok. Khe moto jim sao. Nwng hambo. Ano aswk serious serious kok saya bwla. Hwnkhe nwng hamkha se ang khe bwsa bwsa hinwi kabo. Hwnkhe doctor rok hinta ano. Nwng sori hamkha se nini bwsa naina bwla. Nwng ham thanga de hino. Hwnkhe CT scan duibar khaikha. CT scan duibar khaiwi doctor rok sa bo, dakha tamo auto da hin, auto da hin tamo khaiya nang tok abo. Ang hina de ya twi rok. Lekha bo khobor bo kwrwi je bui samani amtwi no sai mankha. Oi, auto da hin, auto da hin tamo khaiya nayo sama khai. Opo. Bwtwi abo. Na CT scan khai phuru khai sapo. Mo operation khai nangya, bidi bai thango saboni kakano. Doctor rok sakha ta. Mo bidi bai thango hwnwi bithi kwbangma swi rohoka. Bithi 3 mas de swi kamo 2 mas ni. Saline mang rio, saline mang rio, babu saline mang. Jina ja kere ka somjak thamjak kai. Yakung yakung rikho. Nini cherai khe koi tarikh o thwimani? 13 tarikh o thwi. 13 tarikh o thwi o, ang 14 tarikh o kasto khai khe na ta. Oboni slai swkang no nukha hospital o. Ang bo se kok sar di hinka, ano kaisa bang kok sarnai kwrwi. Tamni bagwi thwimani nini cherai khe? Room pho bwsa hoki kaiwi. Koidin rok balok khana tongmani? Ako buma kwrwi, bupha kwrwi ba dukhu nangwi thangkha tabuk. Nini cherai bumung tamo da? Balswkang. Nini bumung khai? Songita. Lukurokno tamo kok kwchana nini bagwi? Ang kwchana muchungo lukurokno je chubai mamani chubai bai tho ano. Kha gwnang maya gwnang rok bwkha tongkha ba ano chuba ba tho. Khoksa hinba khoknwi hinbo. Aswk lukurokno kwchana muchungo ang. Sakari chwngno tamni bagwi rimani? Ang rwngma khai ano onek obostha sitra wng tongkha, kharap. Hwnkhe yang nokni borok bo chwng hamya. Hwnkhe chwng aphuru thangkha GB o, GB thangkha hwnkhe yang chwrai bo bini nana bai tongkha Songkhola. Oro khai chwng salo ano chwrai lum tongkha hinwi. Chwrai lumkha hwnkhe chwng to GB o kwnwi nini twlangjak bono bumano. Oro khai chwrai bo thwi thangkha aswk. Chwng to GB o thwi thangkha hwnkhe no, hwnkhe ang to bumano saliya. Bumano saliya hwnkhe bumano khogwi phaikha ang. Khaiya khe kaso kako khai kwlangkha. Khaiya khe teisa GB ma thangsa ang sari kaino kaso khaibai yaphuk bai. Hwnkhe bumano saliya hwnkhe buma to swngma tongkha. Tere kok sadi video calling khaidi se saimaliya. Taphuru chwng saliya bini to kustu bungma ba. Hwnkhe saliya tei bokhorok tungphlai tei bo wngano saliya. Oro khai to nogo twi phaikha bono GB ni hamya kho o jora hajra nogo. Oro khai bono ma saka cherai to mwtwi mwtwi wng thangkha amo kunu dukho ta nasidi saka ta. Tei tabuk rang puisa bo kwrwi, tabuk buma bo tabuk teisa haja hamya kho. Buma bo hing tabuk thongaro paralysis wng thangkha, yasa pura bormaliya. Tabuk bokhorok khap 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 warjago, hurjago, tamungo. Omo nang jotono no ang muchung ta. Side rok kisa rimang mankhe ba ribaidi. Ang tei tamo khaisinani yang bising bising teisa bujon bo khaikha cheraini. Aswk wngwi tongmani. Rang puisa rok tak onek kothin ta, tak tei bono phunuknani bagwi wngwi tongkha ta. Nwng le tamo samung rok khaisa? Ang khe to kam rok khaio, oro hotel o manwi rok sango Agartala o. Ga bo thangmaya hi malik no hwn tongo. Phaidi kam khai phaidi. Ang thangmaya khe yang buma bejal wngo, ang kwrwi khe no teibo. Ang thangmaya khe kam rok khaimaya tei ko bini logi logi mangse. Ari ta. Nini cherai koi tarikh o thwimani? Ang cherai khai 13 tarikh o thwio. Tamni bagwi thwimani ano? Bo khai yang doctor twlangkha borok, yang tin nong borok rok yang doctor twlangkha, twlanglaiya koi ano saharo. Bini jaundice dangkha, tam bongkha, mai rok chaliya, kunu chaliya, saharo. Hwnkhe no a din horo thwikha. Sahar kano. Nini bihikno koi tarikh o twlangmani, amo slai swkang koi tarikh o twlangmani? Bono khe twlangkha 7 tarikh o. 7 tarikh twlangkha bono khai. 7 tarikh oro waisano, bono oro waisano twlangkha, ang pura twlangkha, ang bono haje koi refer khaikha. Koi haje aro GB refer khaikha. Aro thangwi doctor rok tamo sa? Bo sao, doctor rok bokhorok to kisa wngkha, rek wngkha, kintu emne khe bithi bai thangano hinwi sao, operation de khaina nanglak hinwi samani. Emne to borok sao, kisa condition rok hamthaiya hinwi saka. Atwi saka, hwnkhe ang nogo twlang thangsinani hinwi sai phaikha ta, biyang bo bujon rok bo khaina nangba, para bo sosi, borok bo atwi khe toni glak bole bujon khaiya ta, phone ang sayawi laga din tonikha. Hwnkhe yang bono bo naina nango, hwnkhe kisa misa mwtai rok khaina nango hwnkhe. Dakon kosto mosto khai phano bujon khaisi sino, kaisa kwnwi chari. Ni khali ma singha ta. Nongni o amchaini EM, MLA rokno nok sa saka omo hai gotona wngwi tongmani. MLA, EM sir, kono Ranjit no saka sama kai. Hwnkhe bo a dino phaikha, thwimani dino. Hwnkhe phaiwi ano 3000 rang kwlangkha. EM khai saka norok? Hinya bono khe saya kho chwng. Amorok kunu jogajog maya, ang bo bokhorok cha maya, yang waisa, yang waisa, kunu, ang kunu khaisi maliya. Tamo khaina, tamo khaiya, kunu chapsi maliya ta. Nini thwinai cheraini bumung khe? Bini khe Barswkang Debbarma. Nini bwrwini bumung khe? Bini khe Songita Debbarma. Nini bumung khe? Ani bumung khe Borun. Nong o para khe? Purana Ampura. Hwnkhe lukurokno nwng paithago tamo kok kwcharo nini bihikni bagwi? Lukurokno ang kobona muchungmani jotono kisa saijo rima khai ba hamo ta. Jotono no. Je mansak je mansak chubachu ta. Abono ang koimung ta.